Issittomi siunnersuisoqatigiit nukittorsarneqarnissaat. Pissutsit taamaanerit akuerisinnaanngilluinnarpassaaq. Behøver en strammere udenrigspolitik. Marti soorunami taama kigaatsigaat. Ikiulaarniarsiuk Marti. Kigaappallaaqaaq. Nalunarnermi. Nalunarnermi. Soorlu taamanikkut liikortarallaravit soorlu. Ha? Unikkussinnaavoq. Taku ikkuppoq, taava ikkutiinnassuugut. Nalunarnermi. Uku liikuunngillat. Joo, soormiuna tamarmik assigiillutik liikuugassat tamarmik imaat. Assigiinngillat takulaariaruk. Ikkussinnaanngikkaangat allamik imaattuinnartassuugut. Assi ilaarniarsarissavat. Haa, aana, nannoqinga. Una ilaarniarsarissavara. Ja, tassa taanna. Qaami, qanoq eqqoriagaara. Aamma sivisulaartukasiusaarami sananiarsaraluit. Sivisulaartukasiusaarami. Kisianni ilumut. Ukiut qulissaarput tusindiup liikuaqqat. Suu. Aamma eqianarpaat sussa ila. Ilami assigiinnarpaa una sanassagutsigu. Taava assigiinnarpaa qiortaannariarlutigu pikunnivinngaannarutsigu. Asuli piffissaajaannassuuvoq. Ila. Sianiittununuun pisiassat. Ila. Sianiinaariniaraluaraat, sianiingaaraat pisiarisimavarput. Ila. Allamik. Allamik. Sussuun. Eqqarsaatiginikuuvoq isiginnaartugummik qanoq isumaqarfigisarpaatigut. Ila, taama susassaaleqitigisartugut. Uku susassaaleqiinnavissuakkat qanorlu. Oj! Usimaa inuit allattarput. Allattarpat. Ja, sooruna tassami. Maanga. Nassissisarlutik allakkanik. Tassami uagutsinnut. Aap. Ilua. Ja. Nuammi. Amerlavaat. Kataam. Aassavakka. Qaami aaqakkit. Luksus. Labrador kangiani tikilluaritsi. Massakkut ueqalullu. Allakkat. Atualerpagut. Aalaariarlugit. Utaqqiisaa ilanngutassiaq siulleq takutilaartuugutsigu. Yes, taanna. Ataasiakkaarlugu. Aannersa. Sooruna maanngartusi? Uanga isumaqarama angutaassaguma itikka meqqortariaqarlunga. Tassami uanga aamma kuikkusertarakku ila. Taava uanga maajuisaarakku taama meqqoqartigisoq. Maajunnalaartarnermi ila meqqoqarpallaaraangama aamma iluamik imaattorsinnaannginnamik. Immaqa sapaatip akunnerani pingasoriarluni NÛK-mut nippeqassuarnik ornittarpai. Taamaattumik aamma grønlandsmesterinngortartut. Haa, asanerpaavakka kisianni illit sangiajanermut. Qanorluunniit oqaluukkaluarlutit. Taanna iluamik qallunaarsuaq kinama. Kina qallunaarsuaq? Isiginnaavittarina. Yes, paasassuaq. Taanna ningaannaavissoq. Illit ningaannaavittaravit. Immaqa inuit allat soorlu ersisarput aappaminnut unatartinnissaminnut imaluunniit malersortinnissaminnut uanga qunussuteqanngilanga. Illit aamma timissalaartariaqarputit. Ilumoorsaaraangakkit taamatut kiinaqarnani. Taama orsoqartigalutit. Haa, aamma taama orsoqartigisut. Paaserusunneq ajoramigit tamakku. Kisianni saqaaq nalunngilaq. Whatever. Arsaqataasarniarit? Illit tiltoqataasarniarit arsarunnaarlutit. Naa. Ingammik arsaattunut isiginnaaleraangassi. Malugisarpara tassami. Marsiinnaavittaramitit. Soorunami uanga aamma saluunngortarpunga ilaa. Marluinnaaleraangat asuluunniit taakku arsaq isiginnaarusuttaramigit. Uanga arsaq naamik. Inuuneq naallugu marluinnaasinnaanngilagut. Aamma uanga soorunami immikkoortissinnaavakka kammalaatillu itiitikkalu ila tassami. Tassa nalusarpara qaqugu inertarnersoq. Kisianni inequnartorujussuuvoq ila, inequnarneq illit ila, asanartorujussuugavit. Iluarsaassisaravit. Nalunngiliususarnersoq. Arsaannaavissoq. Iluarsaassisartoq. Allat suliaqarnagu. Arsaannaavissoq. Lisbeth-qatersuaq ornittarlugu. Uanga inuk kiserrammi tiisamtiltorujoq. Ilumut ingasassua. Qanoq taama kamanna. Allagarpassuit. Allagarpaq. Kina, uanga atualanga. Illit atuaqit. Ii, taannaqa. Soorlu juulimaaq allak tassa meeqqat allaffigigaangamikku kisianni uagutsinnut laboratoriami allaarrallutik. Ila. Soorlu uanga juulimaasassi. Tararara, umarti aallartilerpunga. Asasakka Labrador Kangiarmiut. Yes. Timmiaatisi kusanat. Qujan. Qujan. Suuppat, mamarpat, qanoq ingasarpaat, Mikaali? Taava tullia, tullia. Aluunnguit. Aluu. Hej. Kaffimut. Taava. Aluu Eqaluk. Aluu Marti. Aluu. Ruslandi sumiippa? Nanna. Nanna. 2011-miippugut. Taava tullia. Martin Brandt Hansen. Pujortaat sumi pisiarinikuuiuk? Allaanngilaq aatagigaluama Piitannguup pujortaatikua. Asannittumik Svend Markussen. Qanormaa apeqqutaa? Pujortaanngooq sumi pisiarinikuuiuk? Uanga pisiarinikuunngilara. Martinngooq pisiarinikuunngilaa. Immaqa allaqqagaluarpoq. Taava una tulliasunaagarma taava. Una tusaarusuppiuk? Aa? Tusaarusuppiuk? Tusaarusuppiuk? Tusaarusuppara. Qaa, soormi-aas Fuck the Police, Vakarl, meeqqat eqqarsaatigilaarsigit, torluutit tulleriit marluk. Atuaqqilaassavara? Atuaqqilaaqajuk. Atuaqqilaarpara. Qaa, soormi-aas Fuck the Police, Vakarl, meeqqat eqqarsaatigilaarsigit, uteqqippara torluutit marluk tulleriissiinnarlugit. Pingasuunngitsoq. Pingasuunngitsoq kisianni marluk. Fuck the Police. Fuck the Police-imik oqarnikuugatta. Uagut taama oqarnikuugatta. Kisianni oqarsinnaavugut. Fuck the Police. Kisianni uagut taama oqarnikuunngilagut. Naamik. Aatsaat oqarpugut. Kinama taama oqarnikuua? Ilanngutassiani ilaasoq, Kaalimik atilik. Nuummioq. Ja. Nuummioruna taama oqarnikuuvoq Fuck the Police. Kisianni nunartaa meeqqat eqqarsaatigilaarsigit. Ila. Uagut meeqqanoortitsigatta. Taanna pissanganarpara eqqartulaassallugu. Ila. Qassinngorama Eqaluk? Martin. Eqaluk. Eqqarsaatigillualerlugu una. Uanga paatsiveerukkama taama ila tassami. Meeqqat eqqarsaatigilaarsigit. Ullaaq qulinut aallakaatitsisarpugut imaluunniit unnuk qulinut. Massakkut qassinngorpa, ullaajuga unnuppa? Unnuppoq. Aa, unnuppa. Tupinnaqaaq meeqqat unnuk qulinik eqqumasartut. Ila. 90-ikkunni meeraagallaruk illit qassinik innartarpit? Meereraangama. Innartitaasarpunga. Uanga arfineq qaangilaaginnarpoq. Kunaat. Ingerlaannaq innartitaasarpunga. Aamma meeqqanoortitsippalukkatta. Meeqqanoortitsippa. Halai, meeqqat. Haluu, meeqqat. Haluu, meeqqat. Ajunngilasi. Ullumikkusussaagut. Uagut aamma ajunngilagut. Puslespillilerpugut. Ullumikkusussaagut. Kinatoq. Puslespil. Nuluaq. Nanoq. Meeqqat. Tullia ilanngutassiap aallakaatilaariarlugu takuliu. Meeqqat takuliu. Tassami ila. Meeqqanoortoqanngilaq kaffisortugununa. Aallakaatitassiannut siutinut mut isiginnaarluarisi. Uanga ateqarpunga James Hall. Ullumikkut nipilersoqatigiit sammisassakka tassaapput For Second We Fall. Kalaallit Nunaat tuttuinnaq atsersuleqaat. Kikkummita paasissaamikkit soormi kalaallisut atsersortarunik. For Second We Fall kalaallisut nutsipajussalluguluunniit nalunarpoq. Sekundinut nakkarnerput. Nakkajavaat. Nipilersoqatigiit taakkua For Second We Fall inuit arfiniliupput. Angutit tallimat arnarlu ataaseq. Pølsefeast. Pølseband. For Second We Pølsit. For Pølsit We Fall. Tupinnaannartumik For Second We Fall tamarmiullutik Nuummiipput. What? Suli Danmarkimut qimaanikuunngillat ilaalu tornassusia. Nipilersoqatigiit For Second We Pølsit musikvideoliaat takulaariartigu. Meeqqanooratta. Naa. Du, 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 du. Inupilunngorit. Biilinik aallarussineq. Ikiaroornartunik tuniniaaneq. Aallaasersorneq. Persuttaaneq. Qinnuteqarfissaq killeqanngilaq. Piumassuseq nukiuvoq. Taanna ullumikkut allattoq. Ilumoorpoq. Timmiaatigut assut kusanarpoq. Uanga qalipakka kusaagineruakka. Ila, kusanaqaaq aamma taakku. Immaqa internettikkut tuniniagaalissaqaat. Internettikkut? Tusannginnakku taanna namminersorluta oqartussanut tillinniartoq. Nå. Aap. Alarmimik kalerrisaarut aallartinngitsoorsimagami. Sianiissuit. Sukujuppassuinik tillinniartik. Taava tassani aalajangerput. Nå, suna tamaat system aaqqissaarput, allanngortissapput. Alarmimik imaluunniit tillinniartoqarsimatillugu kalerrisaarut nutaanngussapput, tillinniartoqaqqikkujulluni. Nå, usima. Marloriarluni tillinniartoqar. Oo. Taava taanna tillinniartoq kakkaangaarami internettikkut tuniniakujullugu. Isumaqarluni immaqa paasisaassanani. Pisiaripallassimassavagut. Uagut kalerrisaarutinik ajunngitsunik peqarpugut ilaa? Aas naluara uanga taakku tamakku ilisimasaqarfiginngilakka. Kisianni neriuppunga. Ilami qanoq aamma tillitsissappat taama. Tillitsikkaluaruni ajussaqaaq. Taamaammat kalaallit tillinniartigisut. Allamik susassaqanngillat tillinniariartut tuniniaanerup. Kaa marloriarluni tillinniartoqarsimalluni. Aali namminersorluta oqartussat. Pingaaruteqarnerpaat suliaq tassani toqqugaassaaq. Aatsaannguaq massakkut filmiliutilersorlugu pinialerpaat tassami. Soorlu assigiinnarpaa. Illoq ikuallappoq. Aatsaat ikuallareermat nunguppoq. Taava aatsaat imermik seqqartarpoq. Ilumoorpoq. Nå. Nå, ikiulaassavakkit. Ja, ikioringa. Aamma naaleratta. Ila, nammaleqaagunaasiit. Labrador kangiani naalerpoq. Sisamanngorpoq tulliani. Takuliuk. Takuliuk. Kakkaak amerlagamik. Ilumoortumik kisianni tamarmik siani. Tassami. Taakku alarmilerisut. Marloriarlutik, sooq taava alarmeqassaaq, sooq taava tamakkununnga kissaajassaagut. Una inequnalaaq. Qungujulalaartoq iggoraarsuaq. Isummat pilersut takorloortitaat, inuusunnerup tunniussai, nuannersut uummammi pullavigaat, upernaaq pilersittagaat. Asanninneq naasut kusannasigaat, seqernuk seqersimasaaq, nipaannera unnup tusaasaat, alianaalli sissimasaat.